Lerne von Anfang an richtig imkern. Mit Online-Kursen für Einsteiger, Anfänger und Fortgeschrittene. Wir begleiten unsere Fördermitglieder durchs Bienenjahr mit einer wöchentlichen Online-Sprechstunde. Mit uns lernst du das Wesen des Bienenvolkes zu verstehen. Buche jetzt deinen Online-Kurs bei der Professor Ludwig Armbruster Imkerschule. www.armbruster-imkerschule.de. Mais si mon explication n'est pas assez claire, je pourrais la détailler davantage. Aber wenn meine Erklärung zu wenig gut ist, dann kann ich das schon detaillierter erklären. Alors, dans cette phase de croissance, l'objectif pour la colonie, ça va être de se développer. Also in dieser Zeit, Entwicklungszeit, ist es für das Volk das Hauptziel, sich aufzubauen. Donc c'est ce qui se passe pour un essaim qu'on vient de constituer ou pour une colonie qui sort de l'hiver et qui démarre sa ponte au printemps. Enfin, sei es ein Volk, das man imkerlich gebildet hat, sage ich jetzt mal, oder ein Volk, das überwintert hat. Donc tout commence par une entrée en pollen. Es beginnt im Prinzip alles mit dem Eintrag von Pollen. Et donc les abeilles d'hiver, qui sont des abeilles grasses, vont devenir nourrices et vont commencer par nourrir la reine qui va commencer à pondre. Es ist nun so, dass die Winterbienen, die Fettbienen, beginnen, die Königin zu füttern. Voilà. Cette partie sur le dynamisme, en fait, est traduite. Enfin, elle est bien traduite, donc tu peux t'aider du texte. Genau, das steht ja auf Deutsch. Donc ensuite, il va y avoir du jeune couvain ouvert, qui va émettre des phéromones pour dire j'ai faim. Also und entsprechend ist die junge Brut dann, gibt Pheromon ab, das signalisiert, wir haben Hunger. Donc j'ai dessiné ce petit triangle jaune pour symboliser qu'il y a ces phéromones du jeune couvain. Und ich habe dieses gelbe Dreieck gemacht, um zu signalisieren, dass das für das Hormon, das die junge Brut abgibt. En réponse à ces phéromones, une partie des abeilles d'hiver vont aller butiner pour aller chercher du pollen. Als Folge dieses pheromonischen Aufrufes geht dann ein Teil der Winterbienen auf Pollensammelflug. L'autre partie de ces abeilles d'hiver va s'occuper du couvain. Der andere Teil dieser Winterbienen wird sich dann um die Brut kümmern. Donc les butineuses vont aussi émettre des phéromones qui veulent dire aux abeilles d'âge intermédiaire, aux abeilles d'intérieur, restez à l'intérieur. Und entsprechend die Sammelbienen können wiederum ein Pheromon aussenden, das den Innendienstbienen signalisiert, bleibt drin, bleibt zu Hause. Donc si le nombre de butineuses vient à diminuer, des abeilles d'âge intermédiaire vont devenir butineuses. Und sobald die Sammelbienenmenge sich reduziert, wird wiederum ein Teil der Innenbienen sich zu Sammelbienen umfunktionieren. Une fois que le couvain émerge, les jeunes abeilles vont pousser physiquement les abeilles plus âgées en périphérie du nid à couvain. Tu peux répéter? C'est-à-dire qu'une fois que ces abeilles vont émerger, ces jeunes abeilles, elles vont rester proches du couvain. Les jeunes abeilles? Les jeunes abeilles. Commence à traduire, puis après je te dis la suite. Oui, ok. Donc les jeunes abeilles qui émergent, oui. Ces larves, oui. Elles vont se développer et devenir adultes. Donc elles vont devenir adultes, elles vont émerger, oui. Elles vont naître. Et à ce moment-là, elles vont pousser les abeilles qui étaient dessus vers l'extérieur. Okay. Die jüngsten Bienen, die geschlüpften Bienen,
werden nah bei der Brut bleiben und werden die älteren Bienen nach außen drängen oder in die Peripherie drängen. Ja. Oui. Voilà. Donc la couverture des cadres va se stabiliser. Das heißt, mit diesem Wegdrängen der älteren Bienen wird sich das Überdecken oder das Überdecken der Waben wird sich das verbessern. Also die Rähmchen und Waben werden dann besser bevölkert sein. Voilà. Et le nid à couvain augmente. Und das Brutnest wird vergrößert werden auch so. Donc à ce moment-là, ces abeilles qui sont poussées en périphérie, elles ne vont pas devenir butineuses en présence de ces phéromones de butineuse, du triangle rouge. Solange diese weggedrängten Bienen von den Sammelbienen dieses Pheromonsignal bekommen, werden sie nicht selber zu Sammelbienen. Et donc là, il y a différents cadres qui correspondent à cette phase de développement, à cette phase de croissance. Und auf diesen Fotos sieht man verschiedene Phasen oder Situationen, die in dieser Entwicklungsphase stattfindet. Donc là, on voit très bien un premier cycle de couvain, puis un deuxième et un troisième. Man sieht sehr gut im Zentrum eine erste Brutphase, Fläche, eine Generation, wenn man so will, dann die zweite, dann die dritte angesetzt. Comme si à un moment, quand elle a fait son premier cycle de couvain, on peut imaginer qu'il y avait du miel, des provisions sur tout le cadre, et que la colonie était comme limitée à cet endroit-là, que ce soit d'un point de vue thermique ou d'un point de vue nutritionnel. Wenn man diese innere Fläche anschaut, dann kann man sich gut vorstellen, dass das ursprünglich die erste Brut war und außen alles mit Vorrat gefüllt war und das Volk im Prinzip dann limitiert war, ou bien de nutritionnel. Ça peut être ou thermique ou nutritionnel, la limite. Ja, also es kann entweder dann aus thermischen Gründen oder aus Ernährungsgründen dann reduziert sein, oder? Genau, ja. Donc là, sur une autre ruche, on observe le même phénomène avec un tout petit cycle là en plein milieu. Le premier cycle, on avait un tout petit rond. Ensuite, un deuxième cycle, ici, un troisième cycle et un quatrième cycle. Donc on voit que c'est un développement qui est très lent. Un peu plus lent. Oui. Ouais, on va petit Auf diesem Foto sieht man das Gleiche, das Gleiche im Prinzip einfach langsamer in Entwicklung. Sur cette ruche, on peut voir un couvain operculé qui n'a pas une belle vitalité. Les cellules sont légèrement affaissées. Auf diesem Foto sieht man verdeckelte Brut, die nicht guter Qualität ist, weil die Zelldeckel leicht eingefallen sind. Et donc, on peut penser qu'au moment où elles ont élevé ce couvain, les abeilles étaient limitées au niveau nutritif, au niveau de leur capacité nutritive. Man kann davon ausgehen, dass während der Aufzucht dieser verdeckelten Brut ein Ernährungsproblem herrschte. Voilà. Au moment où j'ai pris la photo, on voit qu'il y a des rentrées de pollen et toutes ces opercules sont remplis d'œufs, mais uniquement des œufs et pas de larves. Zu diesem Moment, wo ich das Foto gemacht habe, kann man frischen Polleneintrag sehen und frische Eier, aber keine ältere Brut. Voilà une autre colonie qui, elle, n'avait pas de problème nutritif. Hier ein anderes Volk, das aber wiederum keine
Ernährungsprobleme hatte. On le voit parce qu'il y a tous les cycles de développement du couvain qui sont présents sur le cadre, des œufs au couvain operculé. Man sieht es an dem, dass alle Brutphasen vorhanden sind. Voilà. On voit aussi que ce couvain operculé a une bien meilleure vitalité que le couvain operculé de la photo d'avant, de la ruche, de l'autre ruche. Man sieht gut, dass diese verdeckelte Brut in der Mitte sicher eine bessere Qualität aufweist als die Brut vom vorherigen Bild. Et ça, c'est possible parce que les abeilles d'hiver avaient bien constitué leur corps gras. Und das ist möglich, weil die Winterbienen ihren Fettkörper gut ausgebildet hatten. Donc maintenant, je voudrais mettre l'accent sur ce moment-là. Donc c'est le moment où une partie des abeilles d'hiver vont chercher le pollen pour répondre au couvain ouvert. Ich will jetzt das Augenmerk auf diesen Moment richten, wo ein Teil der Winterbienen Pollensammelflüge ausführt für die Brut. Voilà. Ça peut être judicieux de nourrir les ruches à ce moment-là avec des galettes de pollen si ça peut leur permettre de passer ce moment clé de la saison qui peut être critique. Nourri par du Pollen. Protein. Des Proteine, voilà, Pollen. Oui. Es kann zu diesem Moment nützlich sein, das Volk mit einer Proteinfütterung zu unterstützen. Et si on nourrit les ruches uniquement avec du sucre à ce moment-là, on va obliger les abeilles à utiliser leur corps gras, donc à s'affaiblir. Wenn man zu diesem Zeitpunkt das Volk nur mit Zucker füttern würde, dann würde man die Winterbienen dazu zwingen, ihren Fettkörper zu verbrauchen. Donc maintenant, je voudrais m'attarder un peu au moment où le couvain émerge, au moment de la naissance de ces cycles d'abeilles. Là, elles vont être confrontées, il y a deux possibilités, ou il y a du couvain ouvert, ou il n'y a pas de couvain ouvert dans la ruche. D'accord. Ich will nun diesen Moment anschauen, wo die Brut schlüpft. Es kann dann gleichzeitig wieder parallel junge Brut haben oder eben auch nicht, offene. Donc s'il y a du couvain ouvert, ces jeunes abeilles vont devenir nourrices et vont nourrir ces jeunes larves qui demanderont à manger. Nun, im Fall, dass es offene Brut hat, wird die frisch geschlüpfte Biene dann zur Ammenbiene. Par contre, s'il n'y a pas de couvain ouvert, ces abeilles vont stocker de la Vigitellogénine sous forme de corps gras. Hingegen, wenn keine offene Brut dann vorhanden ist, wird die Biene ihren Fettkörper aufbauen können in Form von Vitellogenin. Donc ces abeilles-là sont en réalité en train de préparer l'essaimage. Elles sont en train de stocker des réserves dans leur corps gras, dans leur tissu, dans leur graisse, en vue de l'essaimage. In Realität ist das dann eigentlich die Vorbereitung auf das Schwärmen. Also sie bereitet sich selber vor auf das Schwärmen, indem sie sich den Fettkörper aufbaut, um diese Schwarmzeit dann auch gut zu überdauern, oder? Et donc on va en arriver à la phase suivante, qui est la phase de reproduction. Und somit kommt man zur nächsten Phase, zur Reproduktionsphase. Et l'élément qui déclenche le passage de la phase de croissance à la phase de reproduction, c'est le fait que la cavité soit pleine. C'est le fait de? Oberfluss, c'est écrit. La cavité est pleine. Quand la ruche est pleine. Oui, d'accord. Von der Aufbauphase in die Reproduktionsphase zu kommen, muss ein Überfluss vorhanden sein. Voilà.
il n'y a plus de place, donc on se reproduit. Donc quand on est dans cette phase de reproduction, maintenant l'objectif pour la colonie n'est plus de se développer, mais ça va être de se reproduire. Nun, in dieser Reproduktionsphase ist das Ziel nicht mehr aufbauen für das Volk, sondern sich vermehren. Donc on vient de voir qu'il y avait des abeilles qui étaient constituées avec des taux de vitellogénine élevés. Nun, wir haben gesehen, dass in dieser Phase ein Teil der Bienen einen erhöhten Vitellogeniнгehalt aufweisen. Et donc elles vont élever des mâles. Und wiederum werden sie dadurch die Drohnen aufziehen. Ensuite, elles vont élever des reines. Als zweites werden sie Königinnenzellen produzieren. Puis la reine va arrêter la ponte. Dann wird die Königin mit der Eilage aufhören. Donc à ce moment-là, on va constituer des abeilles réservistes. Zu diesem Moment kann man auch einen Teil der Bienen bemerken, die als Reserve dienen, qui auront beaucoup de corps gras, die einen guten Fettkörper aufweisen, comme les abeilles d'hiver. wie die Winterbienen. Donc ces abeilles-là sont des abeilles de très bonne qualité. Das heißt, diese Bienen sind dann von sehr guter Qualität. Ce sont ces abeilles qui vont donner à un essaim le dynamisme impressionnant qu'on leur connaît. Das sind diese Bienen, die dann dem Naturschwarm diese Vitalität nachher verleihen. C'est grâce à ces abeilles qu'on peut observer des essaims qui en quelques jours sont capables d'étirer des rayons de cire, de développer du couvain, de nourrir du couvain, alors qu'il n'y a pas d'apport de nourriture extérieure. Also es ist dank diesen Bienen, dass man einen Schwarm beobachten kann, der unabhängig von Außenmöglichkeiten neue Waben bauen kann, Brut erstellen kann und füttern kann, ohne Zusatzeintrag von außen, wenn es schlecht Wetter ist zum Beispiel. Et donc, quand on utilise des abeilles de cette qualité pour faire des essaims, il y a d'excellents résultats. Ja. Das heißt, wenn wir diese Qualität von Bienen nutzen, um zum Beispiel einen Kunstschwarm zu produzieren, dann wird man die besten Resultate erreichen. Voilà. On peut tout faire avec ces abeilles. Man kann alles machen mit diesen Bienen. Die sind multifunktionell. Et donc, ma conduite et mon utilisation des pipes va chercher à utiliser des abeilles de cette qualité, à produire des abeilles de cette qualité pour produire du miel. Das heißt, auf mich bezogen wird der Einsatz dieser Schiede auf die Produktion solcher Bienen zielen mit dem weiteren Ziel, eine gute Honigproduktion zu erreichen. Alors, une fois que les abeilles ont fait ce stock, ces abeilles réservistes ont stocké les corps gras, il y a deux possibilités. Sobald einmal diese Reservistenbienen vorhanden sind und ihren Fettkörper aufgebaut haben, dann gibt es zwei Möglichkeiten. Ou à ce moment-là, il y a une mauvaise météo, les butineuses vont encombrer la colonie, les phéromones de la reine seront mal répartis, et donc la colonie va essaimer. Entweder ist es schlechtes Wetter und die Sammelbienen sind im Innern des Volkes. Das Königinnenpheromon ist schlecht verteilt und somit wird das Volk dann schwärmen als nächstes. Voilà. La deuxième possibilité, die nächste Möglichkeit, c'est si jamais il y a une mielée à ce moment-là. Wenn es eine Tracht, also wenn eine Tracht oder wenn es beginnt zu honigen, il y a des butineuses qui sont spécialisées dans le repérage des plantes, qui connaissent très bien toutes les plantes qui se trouvent aux environs de la colonie. Und es gibt einen
einen Teil der Bienen, der spezialisiert ist auf das Auffinden der verschiedenen Pflanzen, die im Aktionsradius des Volkes sich befinden. On peut dire que ce sont des éclaireuses. Das sind quasi Spurbienen, also wie sagt man? Einfach Bienen, die schauen, was überall vorhanden wäre eigentlich. Et donc si à ce moment-là, il se met à mieler, toutes les abeilles réservistes qui auront stocké ces corps gras, im Falle, dass es eine Tracht beginnt oder es beginnt zu honigen, werden die Bienen mit dem Fettkörper, voilà, ces abeilles seront mobilisées pour aller butiner. Ja, werden diese dann aufgeboten und mobilisiert, diese Tracht dann zu nutzen. Et on a à ce moment-là des butineuses d'excellente qualité parce qu'elles ne se sont pas fatiguées à élever du couvain et elles ont une longévité et une durée de vie de butineuse très importante. Ouais. Man wird dann eine gute Sammelbienenqualität haben, weil diese Bienen haben sich nicht verbraucht, vorgängig nicht verbraucht durch Pflege der Brut. Die ist unverbraucht und kann sich voll und ganz auf das Sammeln konzentrieren und wird auch eine entsprechend hohe Lebenserwartung haben. Et ce qui peut être très frustrant parfois dans le métier d'apiculteur, c'est qu'on ne maîtrise pas si, une fois qu'on a préparé la colonie, qu'elle est dans cet état, on ne maîtrise pas s'il va faire beau ou s'il va mieler. Und es kann manchmal sehr frustrierend sein in der Imkerei. Man hat das Volk oder die Völker vorbereitet, auf diesen Zustand hin vorbereitet, aber das Wetter dann nicht unbedingt so sich entwickelt, wie es gewünscht wäre. Et il peut arriver de faire un gros travail pour préparer la ruche, et parfois... alors ça, c'est pas forcément l'essence, c'est qu'on a fait beaucoup de travail pour pas avoir la production qui correspond à ce travail. Und es kann einfach frustrierend sein, so viel Arbeit in die Vorbereitung des Volkes investiert zu haben, ohne dass es dann zum Tragen kommt. Par contre, pour ce qui est de l'essaimage, la génétique joue un rôle très important. Hingegen in der Frage der Schwärmerei ist die Genetik ein sehr wichtiger Punkt. Là, je vous montre les conditions naturelles que l'on a dans un essaim, enfin dans une éleveuse. On peut retrouver là une ruche qui est prête à élever des reines, pour élever des reines. Hier zeige ich euch die Situation, wie es in einem Volk ist, das bereit ist, Königinnen zu produzieren. Voilà. Donc une éleveuse naturelle a des phéromones royales qui sont diluées. La quantité de phéromones royales est diluée parce qu'il y a beaucoup d'abeilles, donc oui. Elle est faible. In dieser Phase ist das Königinnenpheromon, die Konzentration ist schwach, weil viele Bienen da sind und das verdünnt wird, das Pheromon. Voilà. Il y a une abondance de pollen et donc de vitellogénine et donc de gelée royale que sont en mesure de produire. Es hat einen hohen Polleneintrag und entsprechend einen hohen Vitellogénin-Gehalt auch. Il y a peu de larves à nourrir. Es hat wenig Larven, die gefüttert werden müssen. Et la cavité est pleine. Und der Kasten ist voll. Et donc, on peut réunir ces conditions uniquement sur 3 cadres. Et élever des reines, ça c'est une éleveuse sur 3 cadres. Et j'élève des reines de très bonne qualité de cette manière. Man kann dieser Zustand kann man auf lediglich 3 Waben kann man den eigentlich produzieren und erreichen. Königinnen guter Qualität zu produzieren. Donc maintenant, on va passer à la phase suivante.
Et c'est la phase qui nous intéresse le plus à nous, producteurs de miel. In der nächsten Phase kommen wir zum Punkt, der für uns als Honigproduzenten am interessantesten ist. Donc c'est la phase de stockage des aliments. Das ist die Phase der Bevorratung. Cette phase est déclenchée par un surplus de couvains operculés dans la colonie. Diese Phase wird erzeugt aus dem Effekt, dass im Volk eine Mehrheit von verdeckelter Brut vorhanden ist. Et c'est l'équilibre, c'est le rapport entre le couvain ouvert, couvain operculé qui est très intéressant, qui est très important. Und das Verhältnis zwischen offener und geschlossener Brut ist sehr interessant. Donc à ce moment-là, dans la ruche, la priorité, ce sera de rentrer du nectar. Für das Volk ist in dieser Phase das Ziel, möglichst viel Nektar einzutragen. Donc l'art de l'apiculteur, c'est d'avoir des ruches qui soient prêtes à produire du miel au bon endroit et au bon moment. Und da ist die Schwierigkeit für den Imker, dass den richtigen Ort und die richtige Zeit zu erwischen, um eine Produktion zu machen. Voilà. Donc il faut que la ruche ait un surplus de couvains operculés et peu de couvains ouverts. Das heißt, das Volk muss ein Überverhältnis gegenüber von verdeckelter Brut gegenüber offener Brut aufweisen. Voilà. Tant qu'il n'y a pas de mielé, les ouvrières qui émergent vont stocker la vitellogénine pour devenir réservistes. C'est ce que j'ai expliqué tout à l'heure, je répète. Also das heißt, die schlüpfenden Bienen, falls sie keine Tracht vorfinden, die sie nutzen können, speichern sie nähren sie den Fettkörper und bauen den auf einfach. Et donc, on peut noter que ces réservistes n'ont pas élevé de couvain, elles n'ont pas étiré de rayons et elles fournissent peu d'efforts pour chauffer. Ja, und diese sogenannten Reservisten haben sich geschont, die haben weder Brut gepflegt, noch Wärme produziert, noch thermoreguliert etc. Sie haben sich geschont und sind leistungsfähig bereit. Voilà. Et donc on aura une ruche qui est réactive, même si la mielée est très courte. Und dank diesen Bienen hat man auch von einer ganz kurzen Dauer, also Honigeintragsdauer, hat man dann ein gutes Resultat, also ein produktives Volk. Voilà, Donc ça, c'était une photo qui a été prise par mon père, parce que ce rucher est situé à côté de sa maison. Et il disait qu'il était à 200 mètres des ruches et qu'il entendait bourdonner comme il n'a jamais entendu. Et donc, il s'est déplacé pour aller prendre cette photo et il avait l'impression que toutes les ruches étaient en train d'essaimer, alors qu'en réalité, c'était des butineuses qui rentraient du nectar. Dieses Foto wurde vom seinem Vater gemacht, der von seinem Stand ein enormes Gebrause hörte und da panisch herging und schaute, was ist los, und gedacht hat, jetzt sind alle gleichzeitig am Schwärmen. Und nein, es waren keine Schwärme, es waren die Sammelbienen, die losgelegt haben. Ok, et maintenant, je voudrais vous parler de l'économie de la ruche. Donc, les nourrices, je vous ai dit tout à l'heure que les nourrices pouvaient choisir à qui donner la gelée royale. Est-ce qu'elles le donnent à la reine, est-ce qu'elles le donnent au couvain, est-ce qu'elles le donnent aux butineuses? Jetzt will ich mehr über die ökonomische Seite im Volk reden, wie das passiert, wenn die Ammenbienen Gelée Royale produzieren und wo sie das abgeben. Donc, quand il y a une mielée violente, une butineuse peut rapporter jusqu'à 50 fois son poids dans la ruche. Wenn es eine starke Tracht herrscht, kann eine einzige Biene, also Sammelbiene, kann dann bis 50 Mal von ihrem Eigengewicht
an Honig sammeln. Dans combien de temps? Sur sa durée de vie. Auf ihre Lebensdauer bezogen. Kann sie total 50 Mal ihr eigenes Gewicht eigentlich sammeln. Donc à ce moment-là, c'est plus rentable de donner la vitellogénine aux butineuses plutôt qu'aux larves. Parce qu'il y a la mielée. Das heißt, es ist in diesem Moment oder in diesem Fall einer starken Tracht ist es für das Volk sinnvoller oder ökonomischer, das Vitellogenin den Sammelbienen zur Verfügung zu stellen, damit diese möglichst auch effektiv bleiben sind. Voilà. Et on peut observer, donc là on est en pleine mielée de ronces, il y a du pollen, mais les larves ne sont pas bien nourries avec de la gelée royale. Elles ne baignent pas dans la gelée royale. Auf diesem Bild sieht man während der Tracht, der Brombeerentracht, dass die junge Brut ist schlecht mit Gelée royale gefüttert. Voilà. Parce qu'à ce moment-là, la priorité, c'est de rentrer du miel, donc elles vont nourrir les butineuses plutôt que les larves qui seront délaissées. Ja. Das heißt, man sieht hier, die Priorität ist auf das Honigsammeln gesetzt. Entsprechend werden die Sammelbienen genährt oder prioritär genährt und dann die Brut entsprechend weniger. Alors, quand on voit ce cadre, on a l'impression que c'est un joli cadre. Mais si on regarde de plus près, on se rend compte que la vitalité de ces abeilles commence à décroître. Wenn man dieses Rähmchen, also diese Wabe anschaut, hat man das Gefühl, das ist eine schöne Wabe. Wenn man das aber näher hinschaut, bemerkt man, dass da ein gewisser Teil der Brut schon in der Qualität ein Problem kommt. Et donc, les larves, le couvain qui est moins bien nourri, associé à la montée de la pression du varroa, ça fait une association qui va être explosive pour les abeilles qui sont élevées à ce moment-là. Das Zusammenspiel von schlecht gebildeter Brut, aufgezogener Brut und Varroa-Belastung wird einen explosiven Effekt auslösen. Et c'est pour ça qu'on va avoir une grosse perte d'abeilles rapidement à la fin de la mielée. Das heißt, man kann dann, also jetzt ist ja die Varroa noch ins Spiel gekommen, am Ende der Tracht kann es passieren, dass man dann einen Völkerzusammenbruch bemerken kann. Voilà. Weil diese zwei Faktoren zusammen das bewirken. Parce que dès que la mielée s'arrête, c'est plus rentable de nourrir les abeilles d'hiver, de nourrir le couvain qui seront les abeilles d'hiver, plutôt que de continuer à nourrir les butineuses parce qu'il n'y a plus de miel à rentrer dans la ruche. Aber wenn die Tracht aufhört, dann ist es für das Volk wieder plausibel oder nützlicher, wenn die Brut wieder gut genährt wird als Sammelbienen, weil es gibt nichts mehr zu holen. Et donc on en arrive à la dernière phase, qui est la phase de formation des abeilles d'hiver, la phase économie d'énergie. Und somit kommen wir zur letzten Phase, wo die Winterbienenproduktion, Bildung beginnt. Et donc c'est l'absence de jeunes couvains et la présence d'une reine qui vont déclencher cette quatrième phase de développement des ruches. Es ist das Fehlen von offener Brut, aber das Vorhandensein der Königin, das bewirkt, dass die Winterbienen dann produziert werden. Voilà. Donc on a moins de pollen qui rentre dans la ruche et la mielée est terminée. Es gibt weniger Polleneintrag und die Tracht ist vorbei. Donc les nourrices vont investir sur les abeilles d'hiver. Das heißt, die
Die Ammenbienen werden jetzt sich wieder auf die Brut konzentrieren, entsprechend auf die Winterbienenbrut. Donc les populations vont être grandement réduites pour économiser, pour avoir moins de bouches à nourrir. Les abeilles, les butineuses qui sont des abeilles âgées ne sont plus nourries parce que c'est pas rentable. Ja, und die Sammelbienen werden dann nicht mehr genährt, spezifisch, weil es keinen Sinn mehr macht, nicht mehr rentabel ist. Voilà. Donc le manque de pollen va aussi provoquer l'arrêt de la ponte de la reine. Va provoquer? L'arrêt de ponte. La reine arrête de pondre puisqu'il n'y a plus de pollen. Ah. Donc la reine, souvent en août, on a une période d'arrêt de ponte. Also sobald auch kein Polleneintrag mehr kommt, wird häufig die Königin auch aufhören zu legen im August. Voilà. Donc l'absence de couvain ouvert, donc de phéromones de couvain ouvert, et la présence de reines, de phéromones royales, vont impliquer que les abeilles qui vont émerger à ce moment-là n'auront pas de larves à nourrir et elles vont former leur corps gras, constituer leur corps gras pour vivre tout l'hiver. Ja. Also die Absenz von offener Brut, die wiederum das Pheromon produziert, aber eben nicht da ist, aber gleichzeitig das Königinnenpheromon vorhanden ist, impliziert im Prinzip dann die Bildung des Fettkörpers. Voilà. Et si on y porte attention, on peut voir, par exemple, cette abeille, qu'elle a un abdomen qui est gros. Ces abeilles d'hiver ont des gros abdomens. Ja. Also wenn man auf diesem Bild sieht, das Abdomen ist dick oder groß. Donc l'utilisation des pipes va permettre d'économiser l'énergie, donc le miel, et va économiser aussi l'effort des abeilles pour chauffer. Nun zu den Schieden zurück. Der Einsatz dieser Schiede wird einerseits Honig einsparen, also Honig zur Heizung oder der sonst verbrannt würde. Andererseits wird aber auch die einzelne Biene geschont. Oder, ja. Okay. Je viens de finir la partie sur la dynamique des colonies. Je ne sais pas au niveau du temps combien il me reste. Wie viel Zeit haben wir noch? 20 minutes? Ok. Donc, maintenant, je vais vous parler donc, de ma conduite des ruches, de comment j'utilise les pipes en me basant sur tout ce que je viens de vous expliquer sur la biologie de l'abeille. Ich werde jetzt zum Thema kommen, wie kann ich die Völkerführung machen mit diesen Schieden, angelehnt an die Biologie, die wir jetzt besprochen haben. Donc, il y a une question que je me pose pour produire du miel, c'est mes abeilles à qui je vais demander de récolter du miel, qu'est-ce qu'elles ont réalisé comme travail? Qu'est-ce qu'elles ont reçu comme nourriture? Nun werde ich die Frage stellen, die Bienen, die meinen Honig eintragen sollen, was haben die für eine Vorgeschichte? Was haben die bekommen als Futter? Donc les abeilles ont un potentiel de vie qui est limité. Nun, die Lebensdauer ist limitiert der Biene. Elles ont leurs muscles thoraciques ont une durée de vie de 800 km. Die Kapazität im Prinzip einer Biene ist limitiert. 800 Kilometer. 800 km. Ist auf 800 Kilometer limitiert, auf ihr Leben bezogen. Ces 800 km peuvent être utilisés pour chauffer, pour ventiler ou pour butiner. Diese Flugleistung kann entweder für Sammelflüge genutzt werden oder zum Heizen oder zum Ventilieren und so weiter. Donc moi, c'est dans mon intérêt que mes abeilles utilisent cette énergie pour butiner plutôt que pour thermoréguler la ruche. Und somit ist es in meinem Interesse, dass diese Bienen mit ihrer
möglichen Flugleistung diese auch möglichst für die Sommerflüge einsetzen. Voilà. On peut le voir sur ces flèches que si une abeille a passé beaucoup d'énergie pour développer la colonie, elle aura peu d'énergie pour butiner. Et là, c'est l'inverse. Elle a passé peu de temps pour développer la colonie parce qu'elle est née dans une ruche où il y avait peu de travail à faire. Et donc, dans ce cas, elle sera butineuse longtemps. Ja, die dunkle Linie zeigt die die Energie, die die Biene braucht, um die Entwicklung zu bewerkstelligen, und der helle grüne Bereich zeigt die Sammeltätigkeit auf. Und wenn sie viel Energie verbraucht hat für den Aufbau des Volkes, hat sie entsprechend weniger Energie nachher zum Sammeln. Und umgekehrt bei der untersten Linie beim Pfeil ist das Verhältnis anders. Donc, je cherche à avoir au moment de ma mielée un déséquilibre entre le rapport couvain ouvert et couvain operculé. Ich strebe für den Beginn einer Tracht ein Missverhältnis zwischen verdeckelter und offener Brut an. Donc, la proportion normale d'une colonie en répartition de couvain, c'est 1/7 d'œuf, 2/7 de larves et 4/7 de couvain operculé. Ça, c'est la normale, okay. C'est la proportion Alors, normale. das Verhältnis zwischen, das normale Verhältnis im Normalfall ist im Volk 1/7 Eier, 2/7 Larven und 4/7 verdeckelte Brut. Voilà. Ces proportions sont dues au fait que l'œuf reste un œuf pendant 3 jours, Ja. Les larves Das pendant... entspricht der Entwicklungszeit ein Ei, 3 Tage etc. etc. Voilà, les larves pendant 6 jours et le couvain Oui, operculé 12 c'est jours. clair, ouais. Donc les pipes, bien utilisées, vont me permettre de choisir si ma colonie, disons que c'est moi qui choisis si cette colonie est en phase de croissance ou si elle est en phase de stockage des provisions. Es ist im Prinzip meine Entscheidung, wann will ich das Volk in welchem Modus oder in welcher Phase, entweder in der Aufbauphase oder in der Sammelphase. Ich kann das lenken. Voilà. Donc ma conduite de ruche sera différente si je veux produire du miel au printemps ou si je veux faire du miel en été. Entsprechend ist dann die Völkerführung verschieden, je nachdem, ob ich im Frühling eine Honigproduktion machen will oder im Herbst oder im Sommer. Voilà. Donc un des mécanismes, une des clés dans l'utilisation des pipes, c'est le congestionnement du nid à couvain. Nun, ein Mechanismus, den man nutzt, ist mit diesen Schieden, dass man die Brut anpasst. Il y a sur cette photo une grappe d'abeilles du printemps qui n'est pas congestionnée. Man sieht auf diesem Foto ein Volk, eine Wintertraube im Frühling, die nicht angepasst wurde. Là, c'est une colonie beaucoup plus faible qui est congestionnée. Da sieht man ein viel schwächeres Volk, das aber angepasst wurde. Et cette colonie, sans être congestionnée avec les pipes, ne passerait pas l'hiver, elle serait morte. In diesem Fall würde dieses Volk, falls es nicht so angepasst würde, mittels den Schieden, hätte das den Winter nicht überlebt. Si cette colonie est aussi faible, c'est parce que j'ai mal fait mon travail d'apiculteur à l'automne. Wenn das Volk so schwach ist, heißt das, dass ich meine Arbeit als Imker im letzten Herbst schlecht gemacht habe. Voilà. Mais les pipes me permettent de sauver ce genre de ruche. Aber die Pips können das Volk so retten. Donc voilà une photo que j'ai prise le 21 mars 2014. Nun, dieses Foto habe ich am 21. März 2014 gemacht. Donc une colonie qui a hiverné sur 2 cadres. Ein Volk, das auf 2 Waben überwintert hat.
Et là, ce qui est impressionnant, c'est la proportion entre couvain, la surface de couvain. Donc là, on a du couvain ouvert. Ici, le couvain operculé. Mais je n'ai pas secoué les abeilles qui étaient sur ce cadre pour faire la photo. Es ist einfach interessant zu sehen, wie das Verhältnis von Brut zu Bienen. Ich habe extra keine Bienen weggeschüttelt. Voilà. Et donc cette photo montre bien comment l'utilisation des pipes permet de passer la phase critique du turnover de printemps. Dieses Foto zeigt gut, wie man die kritische Phase im Frühling eigentlich verbessern kann oder sicherer machen kann. Voilà. Sans les pipes, les abeilles seraient incapables de faire toute cette proportion de couvain operculé. Ja, also ohne diese Pips wäre es für die Bienen unmöglich, diese Brutmenge mit dieser relativ kleinen Bienenmenge zu produzieren. Voilà. Je vous montre le même cadre 12 jours plus tard. Ich zeige Ihnen die gleiche Wabe 12 Tage später. Donc là, on a passé ce turnover, cette période critique du printemps, et ensuite la colonie s'est développée. Die kritische Phase ist überstanden. Von dem Moment an wird das Volk sich gut entwickeln. Donc je vous remontre ce graphique pour vous montrer que vraiment ce turnover-là, où on a les abeilles d'hiver qui chutent et le couvain qui augmente, on le passe plus facilement avec les pipes. Ich zeige Ihnen wieder diese Grafik, wo die Winterbienen durch mehr Brut zugrunde gehen, und um diese Phase zu überstehen, das kann man mit diesen Pips besser und einfacher. Voilà. Parce que la proportion de couvain augmente, on peut se dire que cette courbe-là, au lieu d'être à ce niveau, avec les pipes, elle serait plutôt par là. On rehausse le niveau de cette courbe. Dank dem Einsatz der Pips kann man dann die Bienenpopulation, also die schwarze Linie wäre dann mehr links, da wo der grüne Punkt jetzt ist. Man kann das nach vorne verschieben eigentlich. Et ça, on peut le comprendre quand on voit, si on en revient à la grappe hivernale, quand une grappe hivernale décide de pondre, si on prend un cadre qui est ici, la surface de couvain sera petite sur le cadre. Encore? C'est-à-dire que si je prends une coupe, si je coupe ma grappe avec un cadre, la surface chaude du cadre est petite. Dans cette période-là? Oui, sur les premiers cycles de ponte. Oui, naturellement. Elle est courte naturellement. Oui. Par contre, si on met des pipes, cette surface est beaucoup plus importante. D'accord. Wenn man eine Wintertraube nimmt und entzweiteilt, dann wird zu einem frühen Zeitpunkt im Frühling wird die Brut auf einer kleinen Fläche sein. Wenn das aber mit einem Bip angepasst wird, dann wird diese Fläche größer. Là, on peut voir une ruche qui est bien congestionnée. Et on imagine bien que si on prend ce cadre et qu'on le lève, il peut y avoir du couvain sur toute la surface parce qu'il n'y a pas la couverture thermique est réalisée sur tout le cadre. Das ist ein Volk, das ist gut angepasst, und man kann sich gut vorstellen, dass wenn man in der Mitte eine Wabe zieht, dass die gefüllt ist mit Brut, weil der Wärmehaushalt gut stimmt eigentlich. Donc c'est ainsi que cette colonie qui est sur 4 cadres fait beaucoup plus de couvain que si elle était sur 10 cadres. Ja. Dieses Volk auf 4 Waben wird viel mehr Brut aufweisen wie ein gleiches Volk, nicht angepasst mit den Schieden, auf 10 Waben. Voilà, cette colonie n'est pas suffisamment congestionnée. Dieses Volk ist nicht genügend angepasst. Donc, pardon, hop. On voit que la grappe
et à l'avant. Et donc si je prends un cadre qui est ici, je n'aurai pas du couvain au carré sur le cadre, j'aurai juste un rond. Also man sieht, wenn man da eine Wabe ziehen würde, dann wäre es nicht vollumfänglich bebrütet. Là, c'est une colonie qui a passé l'hiver sur un seul cadre. Das ist ein Volk, das hat den Winter auf einer einzigen Wabe überdauert. Voilà. Et on peut voir qu'elles sont passées de l'autre côté dans la chambre 2. Et c'est vraiment surprenant de voir la proportion de couvain, parce qu'il y a du couvain que sur ce cadre. Ouais. Et il y a beaucoup d'abeilles par rapport au nombre à la surface de couvain. Es ist interessant zu sehen, im Zimmer 1 ist die Wabe bebrütet und im Zimmer 2 sind die überschüssigen, also Bienen sind gelagert oder halten sich dort auf. Aber das ist ein gutes Verhältnis von viel Bienen zu wenig Brut. Voilà. Ça, c'est une autre colonie aussi qui a hiverné sur 2 cadres. Das ist ein anderes Volk, das hat auf 2 Waben überwintert. Ici. Et donc, c'est étonnant de voir aussi la proportion, de se dire 2 cadres d'abeilles et j'ai une grappe de 5 cadres. Man sieht auch wieder das Verhältnis zwischen bebrüteten Waben und Bienenwaben quasi. Et là, on est au mois de mars. Okay. Au mois de mars. Das war im März. Ce cadre, c'est celui qui est ici. Ah. C'est celui-là. Also diese Wabe entspricht dem rechten Foto jetzt da. Voilà. Les abeilles sont passées par-dessous en chambre 2 et elles ont commencé à élever des mâles et à élever du couvain en commençant par le bas. Die Bienen sind unter dem Schied ins Zimmer 2 und haben dort, und die Königin auch, und haben dort von unten her begonnen, Drohnenbrut zu erstellen. Voilà. Pour vous montrer qu'une colonie sur 2 cadres passe déjà en phase de reproduction alors qu'elle n'est que sur 2 cadres. Das zeigt, dass sogar ein Mini-Volk im Prinzip auf nur 2 Waben überwintert, sich so entwickeln kann dann. Und schon im März unter dem Schied sich vergrößert dann. Ça, c'est le premier cycle de couvain d'un essaim constitué sur un cadre. Sur un cadre. Sur un cadre. C'est-à-dire que la reine, dès qu'elle a commencé à pondre, elle a pondu sur tout le cadre. Also das ist ein Volk, das ist auf einer Wabe gebildet worden. Ja. Und das ist der erste Brutsatz, der hier ersichtlich ist. Auf nur einer Wabe. Donc, dans cette phase, il faut faire attention. Quand on rajoute des cadres dans le nid à couvain, on peut casser la dynamique que l'on a créée par le congestionnement. Man muss vorsichtig sein, dass wenn man in dieser Phase erweitern will, dass man nicht zu viel gibt, weil man kann die Dynamik wieder zerstören. Donc maintenant, je vais vous parler de la conduite en double chambre, et je pense que ce sera ma dernière partie, parce qu'après je pense que j'aurai pas de temps pour parler des essaims. Donc, mais c'est cette partie-là, c'est la plus importante parce que c'est celle qui me permet de faire du miel. Ich werde jetzt im letzten Teil über die Völkerführung im Zwei-Zimmer-System erklären. Das ist für uns der interessanteste Teil, weil der nützt uns, um Honig zu produzieren. Voilà, donc la double chambre, je voulais montrer, c'est le fait déjà, les abeilles, elles peuvent passer par-dessous pour aller élever du couvain de l'autre côté. In dieser Situation im Zimmer 1 eine Überkapazität, die schon im Zimmer 2 ein wenig Brut auch schon gemacht hat. Du coup, ça veut dire qu'on enlève des cadres
Aucune de mes ruches n'est sur 10 cadres, elles sont toutes sur 8 cadres avec 2 pipes. Allez. Aucune de mes ruches n'est sur 10 cadres, Oui. elles sont toutes sur 8 cadres maximum. Grundsätzlich ist kein einziges Volk bei mir auf 10 Waben, weil normalerweise ein Dadant-Kasten 10 Waben hat in Frankreich und bei ihm sind es Maximum auf 8, aber nie auf 10. Et souvent on me disait que ça réduisait la quantité de couvain et que ça empêchait la reine Und de oft s'exprimer. hat man mir gesagt, dass das die Brutfläche reduziert und dass das entsprechend dann nicht produktiv ist. Donc à partir de là, j'ai sorti ma calculatrice et j'ai commencé à faire des calculs mathématiques. Und von diesem Zeitpunkt an habe ich dann mal meinen Taschenrechner hervorgenommen und habe da begonnen, Berechnungen zu machen. Voilà. Et je me suis demandé, pour qu'une reine puisse réaliser son cycle de ponte de manière linéaire, ça risque d'être compliqué à traduire. Und ich habe mich gefragt, wie sich das entwickelt oder wie schaut das aus, wenn die Königin ihre Legetätigkeit in einer linearen Entwicklung oder Kurve macht. Ja. Alors, de combien de surface a besoin une reine pour réaliser son cycle de ponte sans interruption? Also angenommen, die Königin steigert kontinuierlich ihre Legetätigkeit, wie viel Platz bräuchte ich dann überhaupt, um diese Eier aufzunehmen und Brut? Voilà. Donc une reine qui pond 1500 œufs par jour a besoin de 4 cadres d'Adam pour faire son cycle de ponte complet. Ouais. Eine Königin, die täglich 1500 Eier legen würde, bräuchte entsprechend 4 Dadant-Brutwaben. Voilà. Et par exemple, une reine qui pond donc 3000 œufs par jour tous les jours et que ses œufs soient élevés et pris en charge par la colonie, a besoin de 8 cadres d'Adam. Ja. Entsprechend eine Königin, die pro Tag 3000 Eier legen würde, hätte entsprechend 8 Waben nötig. Voilà. Donc la conduite des pipes en 2 chambres ne réduit pas la quantité de couvain, mais elle va le concentrer et va permettre une meilleure thermorégulation du nid à couvain et donc des abeilles qui chauffent. Das heißt, die Führung mit dem Zweizimmersystem wird die Fläche nicht künstlich reduzieren, sie wird sie nur konzentrieren, um eine bessere Wärmeregulation zu erhalten. Voilà. Donc ensuite au printemps, je joue de l'accordéon pour arriver au moment de la mielée, pour que la colonie soit en phase de stockage au début de la mielée. Das heißt, Anfang Saison spiele ich Akkordeon mit den Schieden, um das Volk so vorzubereiten, damit es beim Einsetzen in der Tracht dann richtig bereit ist und schlagkräftig ist. Donc par exemple au printemps, pour faire des mielées précoces, je peux très bien laisser ma colonie sur 4 cadres bien congestionnés. Je mets une feuille isolante fine, la grille à reine et les os par-dessus. Zum Beispiel eine frühe Tracht nutzen zu können, also mit früh meint eine wirklich frühe, sprich Januar oder Februar, dann ist es möglich, einfach mit einem gut angepasst, das Volk gut angepasst, plus ein Stück Reflektorfolie obendrauf, dann das Absperrgitter, dann die Honigräume. Et du moment qu'il y a la hausse, les abeilles favoriseront la montée du miel plutôt que de continuer à développer le couvain. Donc on passe vraiment en phase de stockage. Ja. Und sobald der Honigeintrag beginnt, ist es für das Volk dann, kommt es wieder in diese Sammelphase rein und dann macht es im Honigraum weiter und wird unten nicht mehr
weiter Brut produzieren. Voilà. Et j'ai déjà fait beaucoup de miel en utilisant cette méthode. Et on voit, ça c'est la première hausse qui est posée, et on voit que là, ce cadre n'est pas rempli, mais qu'il y a beaucoup plus de miel de ce côté. Ich habe grundsätzlich schon viel Honig so produzieren können. Das ist ein Bild, wo man sieht, wie im ersten Honigraum schon der Honig in der Mitte am meisten und gegen außen hin weniger schon eingetragen ist. À ce moment-là, je peux retourner la hausse pour qu'elle complète l'autre côté. Ah, okay. Und wenn ich komme, dann in diesem Moment werde ich im oberen Teil hat es weniger wie unten. Tendenziell werde ich den Honigraum kurz wenden um 180 Grad, um Ihnen ein bisschen zu helfen, die andere Seite schneller oder besser zu füllen. Voilà. Ça me permet de faire du miel très tôt en printemps, alors que si je n'avais pas congestionné les ruches, si je ne les avais pas bloquées, les colonies se seraient développées et n'auraient pas fait de miel. Ja. Das ermöglicht mir so eine Ernte sehr früh zu realisieren, während auf der anderen Seite, wenn ich das nicht gemacht hätte, das heißt nicht angepasst, dann hätte sich das Volk voll und ganz auf die Entwicklung konzentriert. Das heißt, die Energie wäre in die Entwicklung gegangen und entsprechend nicht in die Sammeltätigkeit. Jetzt habe ich es anders genutzt, weil die Tracht früh war und ich explizit diese nutzen wollte. Donc là, par exemple, c'est sur une mielée de romarin ou une colonie sur 6 cadres. Alors, les hausses ne sont pas remplies. Il y avait 3 hausses qui étaient posées parce que la mielée n'a pas donné comme on s'y attendait, mais elle a quand même fait du miel, alors que sans les pipes, elles auraient fait beaucoup moins. Au moins 2? Très tôt, mars. Hier einfach ein Beispiel. Das Volk ist auf lediglich 6 Waben plus angepasst und hat im März bereits diese praktisch 3 Honigräume gefüllt. Das war in einer Rosmarintracht. Donc, par contre, à la fin de cette mielée de printemps, il faut repasser en phase de croissance. Et donc, pour ça, il faut rajouter des cadres dans la chambre 1. Die Tracht ist vorbei. Wir müssen jetzt wieder zur Aufbauphase übergehen. Entsprechend muss im Zimmer 1 wieder mehr Platz gegeben werden. Voilà. Et ça permet d'avoir suffisamment d'abeilles pour la mielée suivante. Und das wiederum hat zum Ziel und ermöglicht es, wieder die nächste Tracht dann also die Bienen dazu zu produzieren, die dann wieder die nächste Tracht nutzen können. Voilà. Donc c'est pour ça que je dis que je joue de l'accordéon. Das heißt, das zeigt, deswegen spiele ich ein bisschen Akkordeon mit hin und her. Voilà. Mais il faut bien connaître et bien comprendre ces différentes phases de dynamique des populations pour bien utiliser les pipes. Deswegen muss man die verschiedenen Phasen des Volkes gut kennen, damit man diese Piepschiede auch gezielt einsetzen kann. Voilà. Et donc mon père est apiculteur depuis 40 ans et je vous montre sa meilleure récolte de miel depuis 40 ans, c'était avec cette conduite de ruche. Also mein Vater ist seit 40 Jahren schon Imker und ich werde euch die Völkerführung zeigen, wie sie voilà, mit dem BIP, als das so umgesetzt hat, wie das dann plötzlich ausgeschaut hat. Voilà. On fait pas ça tous les ans, mais ça montre que quand on a une bonne conduite avec des conditions météorologiques qui sont bonnes, on a d'excellents résultats. Ouais. Man erhält dieses Resultat nicht regelmäßig, nicht jedes Jahr, aber wenn die Wetterverhältnisse es zulassen zur Trachtzeit, dann kann es durchaus so ausschauen dann. Voilà. Et il y a des ruches qui n'ont qu'une ou 2 hausses, ce sont des ruches qui ont essaimé. Ja, es hat Völker, die haben 1 oder 2 Honigräume und es hat welche, die haben
Ich kann sie gar nicht zählen, das sind so viele. Voilà. Donc maintenant, je vais justement vous parler de la gestion de l'essaimage. Nun werden wir ein bisschen über das Schwärmen oder die Schwarmlenkung reden. Alors, le fait d'avoir double chambre, ça permet d'éviter l'engorgement du nid à couvain. Der Effekt, dass das Brutnest in 2 Zimmer aufgeteilt ist, verhindert ein Stauen oder ein Stocken der Brutfläche. Voilà. Donc les phéromones royales sont mieux diffusés au sein du nid à couvain. Und das Königinnenpheromon ist besser zusammengehalten und konzentrierter deswegen. Voilà. Et donc le couvain est réparti sur moins de cadres. Weil die Brut auf weniger Fläche konzentriert ist. Alors je parlais tout à l'heure de la génétique et la génétique est très importante sur ce point-là. Ja. Ich habe vorher von der Genetik gesprochen in Bezug auf das Schwärmen und das ist sehr wichtig. Parce qu'une génétique non essaimeuse passera dans la chambre 2 pour continuer à pondre, alors qu'une génétique essaimeuse ne passera pas en chambre 2, fera des cellules et partira. Der Unterschied zwischen der Schwarmgenetik und nicht oder schwarmträg und schwarmfreudig liegt darin, dass das Volk im Schwarmfreudigen, mit der schwarmfreudigen Genetik im Zimmer 1 bleibt und dann schwärmt. Währenddessen die Genetik vom schwarmträgen Volk, das wechselt einfach dann ins Zimmer 2 mit der Brut. Et par contre, il y a certaines mielées et certains moments de la saison où l'essaimage devient ingérable. Hingegen gibt es schon Situationen oder Konstellationen in der Saison, wo das Schwärmen nicht handelbar wird. Donc à ce moment-là, j'enlève les pipes de ma colonie, je mets des cadres gaufrés pour leur donner du travail temporairement. Okay. Et au bout de 15 jours, je vais reprendre mes essaims. Wenn ich bemerke, dass das dann nicht handelbar ist, weil die wollen jetzt schwärmen, alles ist voll, in dem Moment entnehme ich die Bipschiede und gebe ihnen Mittelwände an diesem Platz, damit sie beschäftigt sind und sich da Energie verpuffen können. Voilà. Et donc par la suite, je prendrai des essaims et je remettrai mes pipes. Ja. Und später werde ich aber wieder kommen und das Volk schröpfen und am frei werdenden Platz, wo ich Brutwaben genommen habe, kommen dann die Pips wieder rein, zu einem späteren Zeitpunkt. Voilà, merci pour votre attention. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, ein paar Fragen können wir machen. Gibt es Wortmeldungen, Wünsche, was zu fragen? Nein, das habe ich fast befürchtet, denn das war doch jetzt harte Kost, gell? Vollkornbrot, und das möchte ich nochmal haben. Wir müssen mit dem Kameramann sprechen, ob wir das zusammenschneiden können oder ob wir es nochmal da jetzt heute Abend da, nach Feierabend, nochmal sprechen und extra aufzeichnen. Gell? Il veut répéter ça ce soir pour réaliser un film et qu'il faut après travailler avec des coupages, etc. Und dann brauchen wir die Folien auf Deutsch konsequent durch und einmal durchgesprochen, weil das ist natürlich sehr anstrengend zuzuhören, aber elementar. Ich bin sehr froh, dass du nochmal gekommen bist. Das ist eine Ergänzung und eine Erklärung aus einer ganz anderen Perspektive. Nochmal. Und
Ich habe jetzt da schon zahlreiche Nachrichten bekommen. Du hattest jetzt online 500 Zuhörer. Okay? Alors, il est très content que tu sois venu. Il te remercie et que c'est très très important en fait. Et que les spectateurs online sont estimés à environ 500 pour l'instant. Donc, voilà. Also Damien, vielen Dank, dass du gekommen bist. Morgen bist du nochmal dran. Si on fait un film, il faudra rajouter la partie sur la nutrition. Lerne richtig imkern. Mit Online-Kursen nach guter imkerlicher Praxis der Professor Ludwig Armbruster Imkerschule. Wir begleiten unsere Fördermitglieder durchs Bienenjahr mit einer wöchentlichen Online-Sprechstunde. Unsere Kurse sind die ideale Ergänzung zum Anfängerkurs im Imkerverein oder zur Praxisarbeit mit einem Imkerpaten. www.armbruster-imkerschule.de